Nilip MAC constituency keparlo Chotiona Ram Terang arong along penang an aningkan pen lo kecharli ahem kave pen ajok lo kecharli amumar atum kesung chetong nanglo. Bonta kedamtang Jangmi achiklo pen ke Phonglangso LP School ahem kimi kekim patang pamesi non ke lo kecharli asomar atum lapen thanbang atum joike joivan longponlo. Chotiona Ram Terang arong asan chom along kadokave don 29 sose do. Lapen laso asan chom along rong kachokim ke kedamtang 2014 aningkan si rong chokimlo. Laso arong a-osomar atum aphan lo kecharli ahin mesen pen pathek pare dunnang pura KAAC pen MSDP scheme pen school ahem ihum Phonglangso LP School ahem kimpilo. Bonta patangte si bikramlo. Lapen aphi puthot laso adunghet along amat ihum RIDF scheme pen school ihum kimponthulo. Lata ningkan kethom sose patangtedet bikoklelo. Lapu-an ajir dingklui pen kekim kerang kepatangterek ajoine penang an Elephant Corridor Community Hall alongsi ha kecheng pen penang an ningkan nerkep bak anlo laso ahem alongsi class dobomlang. Lahai akesung ajoine penang an aphong aphong lo kecharli atum keduk kesung kepho alam KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong District pen nongnam kachethang klong cable TV news channel Karbi Anglong Live pen CEM aphan kachiningri alam palelo. Lapen keduk kesung rat athengno paklangponbomlo. Laso pen ajok labangso arong akesung alam KAAC atum chini pamesi penang aningkan mate 2023 aningkan Jangmi achiklo pen ke labangso ahem kekim kerang patangponsi labangso a-school ahem along lo kethan lapen lo kecharli atum sitame mesen pen dothak long pamelo. Lapen kekimcheng MSDP a-scheme pen lo kecharli ahem non malom puthot kekim kerang kepatangponthuji aphan sai klemponbomlo pusi Headmaster Hemanta Saikia ahin pen klardak alamthe pen nangthan pachinidun. Lo kecharli osomar kadokave pangrumpet pen bang 26 sose do. Assistant thanbangpi Rina Panika ke ajir dingpik anlo lo kethan aphan kevangve. Athe abangke keso pusi thanpon. Non amat school boundary wall nangkimpi asonte mesenji puta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Headmaster Hemanta Saikia ahin pen kachiningri padopon. ACR এটা পাইছোঁ, এইটো ACRটো কমপ্লিট হৈ গ'ল বনোৱা। বাকীটো এতিয়া স্কুল বিল্ডিংটো কমপ্লিট হোৱা নাই। এইটো এতিয়া MSDP আণ্ডাৰত আছিলে, চ' এতিয়া MSDPৰ আকৌ কাম ষ্টাৰ্ট কৰিছে। এতিয়া কিমান কমপ্লিট হয় এইটো আৰু তেওঁলোকে গম পাব, কণ্ট্ৰেক্টাৰবিলাকে। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.